IFM News. IFM News. Lokal. Idol John, go ahead. Nagutigot dagiti iso amin barangay. When na idasariti sangunyang panlunsod iti syudad ti Lawag iti resolusyon segna na ti panakagutigot dagiti so amin barangay. Amadaan na ti kabukudan ng opisina iti sangunyang kabataan. Indasar dito ni SK President Michael Christoph Agustin na sa dino kadigiti Gundaway ket inemapulo ket may sa barangay dagiti awanan ti bukod ng opisina idinto sa ngapulo ket siyammet dagiti adaan na ti opisina. Inlawlawag na nga iti metlaeng barangay hall ti pakaestablisaran ti espasyo para iti nadakamat ng opisina kay napaset ti panangidasar na dagiti napapateg nga akem ti sangunyang kabataan raso na masapol iti panakaadan na iti opisina. The 086 is now on its second reading. Mr. Chairman, this is a resolution that urges the Sanggunians of the 80 barangays in the city of Lawag to establish a Sangguniang Kabataan office by allocating a site and or space within their respective barangay multipurpose halls. The local government code, Mr. Chairman, empowers barangays to support the projects, programs, and activities of the Sangguniang Kabataan, and it is acknowledged that providing such a space would be crucial in ensuring the SK's ability to efficiently carry out its functions in youth governance. However, Mr. Chairman, based on our most recent data, as detailed in an attachment in the resolution, 61 out of 80 barangays, or should we say 76.25%, currently do not have SK offices in their respective areas, underscoring the urgent need to address this gap in youth representation and governance infrastructure. I'm now ready for interpellation, Mr. Chair. Ti pased ti panangindasaran ni Sangguniang Kabataan President Michael Christoph Agustin. Apay awan pa iti opisina nga na-establish, Idol Joanne. When nga rod iso nga DJ ti problema da kadigito Gundaway, Idol Bernard. Dito gayam no kwa opisina ti SK iso di pagdadapunan da kuma nga pagmimitingan wenno pagdudunggoyan digiti Sangguniang Kabataan nga naladingit nga rod adamag ta digiti daduma barangay ket awan ti kabukudan da iso nga dito nga resolution ket magutigot nga maadaan na humanity so amin nga barangay Idol Bernard. When tapno damot ti arami denda nga plano damot tadi ka kansawan damot ti SK ka o plano da. Wan nga rod Idol Bernard. Diba, iso no katikan sa dakadakwadakan. Mo mabobraan di kita. Subli-sublidan tumo lang kung nada ka sayang ka di. Idol Bernard. Okay. Anymore, Idol Joanna? Yun yung pala yung tiya damag. Iti Sangguniang Panlunsod iti Syudad ti Lawag. Kadwa iti 99.5 Lawag. Idol Joanna, 15 tatak. Remain.